Więc następnie będzie czytanie poezji Czesława Miłosza. Ale to już panie będą powiedzą tytuły. Wisława Szymborska, Schyłek wieku. Miał być lepszy od zeszłych nasz XX wiek. Już tego dowieść nie zdąży. Lata ma policzone, krok chwiejny, oddech krótki. Już zbyt wiele się stało, co się stać nie miało, a to, co miało nadejść, nie nadeszło. Miało się mieć ku wiośnie i szczęściu, między innymi. Strach miał opuścić góry i doliny. Prawda szybciej od kłamstwa miała dobiegać do celu. Miało się kilka nieszczęść nie przydarzać już, na przykład wojna i głód i tak dalej. W poważaniu być miała bezbronność bezbronnych, ufność i tym podobne. Kto chciał cieszyć się światem, ten staje przed zadaniem nie do wykonania. Głupota nie jest śmieszna, mądrość nie jest wesoła. Nadzieja to już nie jest ta młoda dziewczyna, etc. Niestety. Bóg miał nareszcie uwierzyć w człowieka dobrego i silnego, ale dobry i silny to ciągle jeszcze dwóch ludzi. Jak żyć? Spytał mnie w liście ktoś, kogo ja zamierzałam spytać o to samo. Znowu i tak jak zawsze, co widać powyżej, nie ma pytań pilniejszych od pytań naiwnych. Również Wisława Szymborska, urodziny. Tyle naraz świata ze wszystkich stron świata. Moreny, mureny, i morza, i zorze. I ogień, i ogon, i orzeł, i orzech. I jak ja to ustawię, gdzie ja to położę? Te chaszcze, i paszcze, i leszcze, i deszcze. Bodziszki, modliszki, gdzie ja to pomieszczę? Motyle, goryle, beryle i trele. Dziękuję. To chyba o wiele za wiele. Do dzbanka jakiego ten łopian i łopot, i łubin, i popłoch, i przepych, i kłopot. Gdzie zabrać kolibra? Gdzie ukryć to srebro? Co zrobić na serio z tym żubrem i zebrą? Już taki dwutlenek, rzecz ważna i droga. A tu ośmiornica i jeszcze stonoga. Domyślam się ceny, choć cena z gwiazd zdarta. Dziękuję, doprawdy nie czuję się warta. Nie szkoda to dla mnie zachodu i słońca? Jak ma się w to bawić osoba żyjąca? Na chwilę tu jestem i tylko na chwilę. Co dalsze przeoczę, a resztę pomylę. Nie zdążę wszystkiego odróżnić od próżni. Pogubię te bratki w pośpiechu podróżnym. Już choćby najmniejszy, szalony wydatek. Fatyga łodygi i listek i płatek. Raz jeden w przestrzeni od nigdy na oślep. Wzgardliwie dokładny i kruchy wyniośle.